Ay cheb te bin yilel stalel te ants winiketike, ja' ya jnoptik yo'tik abi. Ay mach'a te ya sch'uunej te Kajwaltik. Ay mach'a ma sch'uunej Kajwaltik. Pero ma spas te olil nax aye. Ja' ach'uunej ba Kajwaltik o ma ach'uunej Kajwaltik. Ya sk'an te ka pas tomar jun decisión, determinación, ta mero smelelil banti mero ayat. Como ta balumilal ja' nax me cheb te bin ay ta balumilal ja' te bin sak y sok te bin ijk'e. Sok nix te bin lek sok te bin ma lekuke. Te bin te chi', te bin te ch'a, te bin ma jich y te bin ma jichuk, te bin k'ixin, te bin sik. Ja' ach'uunej o ma ach'uunej, cheb nax te bin aye, amigos y hermanos. Como teme ma mero ach'uunej te Kajwaltike, mayuk mero smujts' k'inal ka wa'iy. Te mach'a ma sch'uunej Kajwaltike, ay ta mel-o'tan spisil ora, ya xi', chikan bin ya xi', ya xi' te ya xchame. Ja' te jo'otike jna'ojtik nix a te ya xchamotike. Cualquier momento ya xchamotik. Sea que ay stak'in, sea que mayuk stak'in, sea que ay sp'ijil o sea que mayuk sp'ijil, sea que buen ich'bil ta muk' o ma ich'bil ta muk', sea que mero lek yo'tan o chopol yo'tan, seguro pajal nix ya xchamotik bael. Pero bin ay sk'oblal ja' te jch'uunejtik te Kajwaltike. Ay cheb entonces te stalel te ants winiketik ja' abi te ay te positivo y ay negativo. Ja' te mach'a positivo yal ya xju' ku'untik, Kajwaltik ya skoltayotik, xchi me. Te mach'a negativo yal ma xba ju'uk, ban ma xju', ma xba ju'uk ku'untik. Ta jujun tsoblej, ta jujun comunidad, ta jujun ejido, ta jujun organización, siempre ay te mach'a yal ya jpastik, ya xju' ku'untik te xchie. Y ay te mach'a yal euk, ma xba ju'uk ku'untik, bayel a'tel, ya xlubotik, tak'in ya sk'an, y bayel bin ya sle, ja' persona negativa. ¿Ay ba jich awiloj? ¿Ay ba jich awa'iyoj te wa'iye? Axan te ja'ate, te ja'ate hermano y amigo, ¿ja'at bal te gente positiva o gente negativa? ¿Bin wan yilel talel te ja'ate? Ay awa'iy bin k'ot ta pasel ta ma te libro Números capítulo 13. Ya xju' kil tey a, ya me xju' kale ta ma te libro Números capítulo 13. Libro Números, capítulo 13. Ja' abi te Moisés la stikon bael te 12 espías. Yu'un te Moisés, te pueblo Israel yakik ta beel bael ta banti Canaán, te Canaán banti ya x-okin te leche, x-okin te leche sok te chab. Buen t'ujbil k'inal. K'alal ma to xk'otik ta Canaán, la yalbe te Moisés, la sle te 12 ta tul te keremetik te yu'unix mero valientetik a, mero tsabilik. Ta banti Números capítulo 13 te jilem te sbiilike. 12 ta tul bajtik, baanik, xchi te Moisés. Ba ila kiltik bin yilel te Canaán. Tsaj ta ya'ik me te bin yilel te yajwale. Ta banti 13:18. Observad la tierra como es, ilawilik ta lek. Bin yilel te puebloe, te yajwale, tulanik bal o k'unik bal, bayelik bal o ma ba bayelik. Lek bal te k'inale o ma ba lekuk, ba ilaik talel, xchi te Moisés, la stikon bael 12 ta tul keremetik bajtik, bajtik ta yilel te k'inale. Pero k'alal k'ax tiempo sujtik tal yan vuelta. Sujtik talel ta banti Números 13:25: Y volvieron de reconocer la tierra al fin de 40 días. Ay ma way te cuarentena. Ja' te cuarentena, ja' te 40 días. Ay me skuentail ta Biblia, hermanos. Ya yal te ajwalil, ochanik ta cuarentena, nak'a bay 40 días ta anaik. Ay me skuentail, hermanos, ay me ta Biblia mine. Te Kajwaltik Jesús bajt 40 días ta jochol takin k'inal, banti apasoj ta prueba yu'un te pukuje. Te Noé jalaj 40 días ta sba jba ja'. 40 días ay skuentail te Moisés moj bal 40 días ta banti jun wits. Ja' yu'un bajtik te keremetike, 12 ta tul bajtik talel, bajtik 40 días, ba yilik talel bin yilel te Canaán. Pero k'alal sujtik talel, ju' yalik, la yalik te información ta stojol te gente te israeletik, la yalik: K'oonkotik, xchi, ta banti aye, la tikonojkotik baele, melel nix a ya x-okintay a te leche sok te chabe, ilawil te site, sk'echojik tal te mamal uva. Bayel xan sit te'etik yich'ojik talel, k'echbil tal ta te' yu'unik como k'ax al, como k'ax muk' te sit te'etik ta banti Canaán. Pero ay jun problema tey a. Ya x-okin sok te chabe, ya x-okin te lechee, ilawil te sit te'etike, pero ay jun problema. Bin a te problemae? Te swinkilel te yajwal tulanik. Y te puebloetike mero joytabilik ta ts'ajk'. Y te ay a te snich'nab te Anac. Te heteo, jebuseo, amorreo, cananeo. K'ax tulanik, xchi jajchel te lajuntulike, 10 negativos, ja' nax cheb positivo. Hermanos, ya kalbat ja'in, k'ach'ix kerem, kawa'iyik a mensaje ini. Ma me jk'antik te ay mach'a ya yal, ya x-ochon ta doctoril, pero ya chikan bit'il xboon ta estudio, ma'uk, teme k'an xba ta doctoril, pasa tulan. Spisil te bin leke, tulan me ta tajel, hermanos y amigos. Te snich'nab te Diose, ma me ja'uk te negativoetik, sino snich'nab Dios positivoetik te snich'nab te Diose. Te snich'nab te Kajwaltik, hermanos, ja' me gente positiva. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece, xchiik me stukel. Spisil ya xju' ku'un ta skuenta Cristo, melel ja' ya ya'bon kip, ja' ya skoltayon, xchi stukel te mach'a sch'uunetik Kajwaltik Cristo Jesús. Ay veces yal te ants winiketike: Bit'il lok'at a me, lok'at a nop june, ju' awu'un te nop june, xchi te gente. Mero lek la awil, buen suerte la awil, xchi la. Banti me suerte? Te Diose ya ya'bat bendición. Pero te bendicione tiene que apas fuerza euk te ja'ate. Ja' yu'un jalbot te Josué ta banti 1:9: Mira que te mando, ilawil ya jtikonat bael, xchi sk'oplal te Josué. Mira que te mando que te esfuerces y seas valiente. Tulan xawak' aba, ma me xpejk'aj awo'tan, no temas, ni desmayes. Porque Jehová tu Dios estará contigo donde quiera que vayas. Josué 1:9. Ay bayel te gente te ma sk'an la spas fuerza. Yo'tanuk ay bayel stak'in, pero ma x-a'tej. Yo'tanuk a sta jun carrera, jun profesión yu'un. Pero ma sk'an yil libroetik, ma sk'an spas tarea, puro paxil ya sk'an, puro il televisión ya sk'an. Mayuk bi ya xju' a, hermanos y amigos. Ilawil te kakate', ya kana' bin te kakate'. Te kakate', te Diose ya'bat kakate', in te kakate'. Pero teme k'an kak'ux te kakate', tiene que kapas tulan, kawuy para kak'uxbe te bin ay te yutile. Jich te bendición, hermanos y amigos. Teme kak'an lek xk'ayojinat, teme kak'an kamulan te k'ayoje, pasa práctica, práctica, práctica y práctica, pasa tulan. Teme k'an kawal sk'op Dios, k'an kapas predicar, ilawil che te sk'op Dios, hermano. Chajpana cha te sk'op Diose, ilawil yantik libroetik, pasa tulan teme kak'an te bendición yu'un te Kajwaltike. A'tejan, ts'una te bin ts'unule. Te gente positiva, te mach'a ya x-a'teje, te snich'nab Diose. Teme ay xchemat awu'un te naranjae, ts'una me cheb xan. Teme ay xchaneb awu'une, ts'una me xan yan chaneb, waxukebix. Ts'una te si' te'etike, ts'una te rábanoe, ts'una te itajetike, y ya me xtal te bendición k'alal xtal ja'al, bay bin ya xkol awu'un, como ts'unul awu'un. Yan te mayuk bi ats'unoje, xtal ja'al ya xkol tal ja'mal. Ja'nax ya xkol stukel, pero mayuk bi xkol, como mayuk bi ats'unoj. Keremetik te yak awa'iyik a ini, ach' keremetik te ja'ix yakex ta kolel to. Nopaik ta lek te bit'il ya xkuxajexe. Siempre ka taik te gente negativa ta banti balumilal. Bayel mach'a slabanat yu'un te bin kapase. Teme ochat ta a'tel, ochat ta spasel, ta nopjun, ta beel, ay me mach'a ya xslabanat, te slabanat, ma xba ju'uk yu'un, ma xba ju'uk yu'un, xchi me ak'oblal. Ilawil me ine ma xju' yu'un, xchi ak'oblal. Mantal me ine. Mayuk stak'in, ya xtsal me ine, xchi ak'oblal, kawich' tse'layel, kawich' labanel. Pero teme ja'at te apensar anopoj snich'anon Dios, ya jna' mach'a on a, ya ka'bey yipal te kuxlejale, ya xlej te bendición yu'un te Kajwaltike, ya jk'opon Dios teme xchiate, yak awich' te bendicione, y k'elel me sit a te yantike, kawich' te bendición te ja'ate, pero como yakat ta a'tel, positivoat. Entonces, hermanos y amigos, ja' te lajuntule, ma ba ya xju' ku'untik, xchi. Ja' yu'un te Caleb, ta banti Números 13:30. Te Caleb la skom te lume. Hizo callar al pueblo delante de Moisés. Y la yal: Kmokotik bael. Ochokotik tey a me ta k'inale, porque te jo'otike ya me xju' ku'untik, xchi te Caleb sok te Josué. Sí vamos a poder. Ya xju' o ma xju'? Bin kawal ja'at? ¿Se puede o no se puede? Te yantike, te lajuntule, ya yalik, la jkilkotik te giganteetike. Ma xba ju'uk ku'untik. Ya xchamotik. Ay laj me chamel ta talel ta jlumaltik, ya xchamotik, lajotik abi, ich' abi, mato julem, tranquilo. Ya to stajat julel. Bin kawut? Y la awa'y ini ochik ta xiwel y la skontraik te Moisés y sok te Aarón. Ayuk bit'il lajotik ta Egiptoe. Ayuk bit'il chamotik ta desierto, ja' ma lek tey chamukotikix a. Xchi laj te yantike, te negativoetike, ya skontroinik te mach'a líder yu'unike. Ja' smul te ajwalil ya xchamotike, ja' smul te doctoretike, ja' smul ini chamotikix. Ma to ba chamen. Kuxul to yak ta we'el, pero chamenix ya yil sba. Gente negativa. Ja' ba lek te sujtotik bael ta Egipto, xchiik yantik yan vuelta. Ja' yu'un te Josué, hijo de Nun, ta banti Números 14:6, y Josué, hijo de Nun, sok te Caleb, la sch'i' sk'u'ik yu'un bin ut'il ay a te ma smuk'ulin yo'tanik te Diose. Yu'un ba ma la yilik te jam te mar y k'axik ta yolil te mare, yu'un ba ma la yilik. Yu'un ba ma la yilik te k'alal te mayuk swe'elik koj talel te maná ta ch'ulchan y la swe'ik te maná, te waj te pasbil yu'un Dios. Ta banti jun ton te ja' sbiil Peña de Horeb, k'alal takin yo'tanik, lok' tal ja' te a ta banti Peña de Horeb, ta banti ton, lok' tal ja' la yuch'ik ja' te israeletike, yu'un ba ma la yilik. K'ot jun tiempo yalik yan vuelta, ma jk'ankotikix puro maná, maná waj ta saj, maná ta ti'biltik, maná ta xmal k'ajk'al, ma jk'anix, xchi te Israele, ya jk'ankotik ti'bal, xchi te israeletike. Y lok' talel te codorniz ta bachajun yalik xpulibok tut mutetik. La swe'ik te ti'bale hasta xe'enik yu'un yan vuelta. La yilbeyik te yu'el te Diose, ini ja'uk ya xch'uunik a te Diose. Te jo'one jch'uunej Dios. Y te ja'ate, ach'uunej bal euk te Diose. Teme ach'uunej te Diose ya xchiknaj ta bit'il xk'opojat, ya xchiknaj ta awa'tel, ya xchiknaj ta bin ut'il ay smuk'ul awo'tan. Ma ba ora xiwat. Ma ba ora ka mel awo'tan, porque Diose sjokinej jo'tik te Kajwaltike. Ja' yu'un te puebloe ok' te pueblo yu'unike. Como ma ba lek la xiwtesik te puebloe. Ja' yu'un te ja'ex hermanos te kawa'iyik a mensaje ini. Ayuk me smuk'ul awo'tanik ta banti ayex. Ma xamel awo'tanik, Kajwaltik me ya sjokinex. Ay awa'iy bin k'ot ta pasel. Te jayeb ta banti Números 14, versículo 22. Todos los que vieron mi gloria y mis señales que he hecho en Egipto y en el desierto, y me han tentado ya 10 veces, y no han oído mi voz. Jayeb tul te mach'a la yilbeyonik te kutsilal, y la yilbeyonik te chajb-a'telil la jpas ta banti Egipto sok nix ta banti takin k'inal, y ma la xch'uunbonik, y ma xya'iybonik te jk'ope. Ma ba ya yilik te lum te banti kalojbey ame atatik te kawich'ike. Porque la awak' ilinon ta atojolik, xchi te Diose. Spisil te mach'a negativoetik te ma ba la xch'uunbeyik sk'op Dios, mayuk smuk'ul yo'tanik, ma ba ochik ta banti Canaán. Ay awa'iyik, hermanos. Pero a mi siervo Caleb, te Caleb, como ay yan espíritu yu'un stukel, y decidió ir en pos de mí, yo le meteré en el tierra donde entró, y su descendencia lo tendrá en posesión. Ja' nax ochik bael te Josué sok Caleb, ochik stukel ta banti Canaán, porque gente positiva, gente te sch'uunej Dios. Ja' nax me ya sta bendición te mach'a ya ya'be yipal, te mach'a ma xiw, te mach'a te ay ta lucha jujun k'ajk'al, hermanos y amigos. K'alal ayon ta estudio, hermanos, jun vuelta ayon ta Tuxtla Gutiérrez, ta banti ta capital. Ta jpas jtarea ta centro, ta banti te escuelae ay ta sti'ilix bal te puebloe, te muk'ul lume. Entonces, laj tak'in, como la jlok'es copia. Sk'an xanix 50 centavo, ma sts'akay te jpasaje, yik'on bal te colectivo ta centro k'alal ta banti ay te universidad. La kalbe te último colectivo ix las 10 de la noche ix, ijk'ubix bael, 10:30 wanix a, ajk'abal bael. La kalbe te chofer, chofer, la kalbe como amigo, ik'awon bael. Ya jkaba 3 pesos, k'an xan 50 centavo, como te pasaje 3.50 a te pasaje. A, ma jk'an, lok'an, xchi te wa'iy chofere, la skoj te sojil ta carro. Noj te colectivoe, bajt stukel. Jo'on tek'elon jilel ta yutil pueblo. Y tiene que bejenon bael ta ajk'abal. Casi 3 hora ta koktik te banti ay te escuelae, boon. Yik'inal ta carretera. Ay jwokoltik yu'un te nopjune. Ay veces ma xwe'otik yu'un te nopjune. Ay veces ma xwayotik yu'un te nopjune. Ay veces ya skich'tik contrainel yu'un te yakotik ta a'tele. Ay veces ya slabanotik te ants winiketike. Pero ja' jch'uunejtik te Cristo Jesús, te ja' ya ya'botik yip ko'tantik stukel. Teme kak'an te bendición, ach'ix kerem, pasa lucha. A'tejan y ma xiwat. Ma ja'uk ya smilat te chamele. Ma ja'uk ya smilat te problemae. Ma ja'uk ya xpobreat yu'un te mayuk atak'ine. Ja' te ma ba ach'uunej te Cristo Jesús, ja' te negativoat, ja' te ma to lajemat, jel ta lajematix kawa'iy, ma to chamenat, jel ta chamenatix kawa'iy, ma to tsalemat, pe tsalematix kawa'iy aba. Ja' problema awu'un abi. Falta de fe. Mayuk sch'uunjel awo'tan ta stojol Dios. Pero los hijos de Dios ya xju' ku'untik en el nombre de Cristo Jesús. Kajwaltik me ya sjokinex. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.